Bonjour Rose. Donc une petite lecture de tes textes avec grand plaisir. Donc c'est parti, j'espère que ça te plaira. Toi, mon habilleur de poupée, ma pleine innocenté, mon heure en jupon, mon désordre bien-aimé, mon sculpteur de rocher, mon épée familier. Mon tendre bras serré, toi, toi, mon candide chat frôlé, mon enfant gondolier, ma fougère entêtée, mon soleil cadencé, ma griffure espérée, mon midi supplicié, toi, qui comble d'écume les murmures du passé. Je t'attendais, dans la forêt de nacre dont tu m'as revêtu, dans le bonheur d'avril, dans les bois, dans les prés. Dans l'espoir translucide qui me gardait bercé, dans l'envolée des songes où s'archangent les lunes, je t'attendais, dans le vide du grimoire où l'encre s'effaçait, dans le souffle de l'écho accroché au rocher, dans le torrent bavard que gaminait l'été, dans ta voix obstinée qui toujours me parlait, je t'attendais, dans l'oubli de la stèle qui nous a séparés, dans nos chuchotements, dans nos cris, dans nos larmes, dans nos rires mariés mordant le blanc cristal. Dans nos sommeils amis, l'un à l'autre liés. Toi, mon habilleur de poupée, ma pleine innocenté, mon heure en jupon, mon désordre bien-aimé, mon sculpteur de rocher, mon été familier, mon tendre bras serré. Toi, toi, mon candide chat frôlé, mon enfant gondolier, ma fougère entêtée, mon soleil cadencé, ma griffure espérée. Mon midi supplicié, toi qui cambre d'écume les murmures du passé. Il y a cette griffe de rosée, cette neige en prière jusqu'au ciel des glaciers, cette porte que je laisse entrouverte comme offerte. Il y a ce cri à fendre l'air, cette bourrasque, ce froid, cet infime ricochet, cet écho qui s'alarme. Ce voile dur où s'affaisse l'arrivée de l'hiver. Il y a ce soleil entaillé, ce silence soudain, cette alchimie brisée, ce jardin, ce chemin, ce dessin que j'étreins en vain. Et, puisque tu m'oublies, dans le pavot que je froisse, cette dérive de l'âme. Toi, mon habilleur de poupée, ma pleine innocenté, mon heure en jupon, mon désordre bien-aimé, mon sculpteur de rocher, mon été familier, mon tendre bras serré, toi, mon candide chat frôlé, mon enfant gondolier, ma fougère entêtée, mon soleil cadencé, ma griffure espérée, mon midi supplicié, toi, qui cambre d'écume, le murmure du passé. Merci Rose. C'est toujours émouvant de lire tes textes. J'espère que ça te fait plaisir. Bisous.